Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Oqo na Botiboti, na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Na talanoa sara veiwali na veisau mai kei na veidredrevaki. Nomuni toka dra veiqaravi sa mudigitaki, kidavaki kemuni kei tale tiko yani ena dua tale na iyau kula. Vakarautaki ni kena dau talanoataki ni vei kedaru na italanoa lasa me rawa toka ga kina na nodaru veidredrevaki ena veibogi kece sara ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. E bogi tu ni Moniti nikua, dua na nodaru talanoa toka ka daru na veidredrevaki toka yani kina. Ia, na vakabula tale vei kemuni kece sara na vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua, sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena siga ni vuravura cava ga o ni dau vata voli mai kina. Kidavaki kemuni kece toka yani na iyau kula na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Marautaki tu ni ka 90 na nodratou veiqaravi na noda vanua na kabani totoka qoka na Punjas, e. Au bula tale vei Mereani Rabici, dou bula vinaka. Na vakalevu sara na sema toka mai ena bogi vinaka nikua vei ratou kece sara na nona ilawalawa. Vakabula tiko vei Ratu S Dakuwaqa. Malo bula, Tovata mai Roma, Queensland. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai. Sarasara tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Kidavaki kemuni kece tiko yani na wekada kau ni sarasara tiko mai vanua tani. Vaka tale kina vei na veivanua ena noda vanua, veikorokoro ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni na colo. Vakanuinui vinaka toka yani vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sarasara toka beka mai vale. Tavi cava dou, tavi didi cava so ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na sema toka mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi ena vuku ni yadra bogi. Vosoti tiko na draki kei na via moce. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na draiva ni veitaulili kau ni veivakaleleci tiko ena bogi vinaka edaidai. Au moce tiko vei iratou tale ga na sema toka mai Mamba Police mai Clubhouse, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni soso yaqona. Vei ratou tale ga na dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Tuatua, koro mai Lomaiviti. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena bogi nikua, vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilawalawa, ratou sema toka mai loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, kei ratou kece sara na ilawalawa nei Naele. Dou bula vinaka. Solei N Mana Balaitavua, bula re. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai Mereseini Raubula, sema tiko yani qoka mai Bilalevu, mai Sigatokaveli Road. Dou bula vinaka. Tinia Wata, sa bula vinaka Tinia Wata. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai, sarasara tiko mai, baci o sarasara tiko mai na loma ni rumu qori. Vakanuinui vinaka tale vei rau na boys, o Vasa vata kei Mosese. Loloma tale vei kemudou, e. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tu mai. Dala kina vei Taraiasi, bula maleka. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tu mai Tagitagi mai Tavua. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale mai Tagitagi mai Tavua. Vei iratou kece sara na ilawalawa nei Marilyn G, bula vinaka mai Marlin kei, qo Marlin kei Varasiko, e Ratu Sukuna Road mai Nasese. Rau sarasara toka mai qoka ena bogi vinaka nikua. Drau bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai, sarasara tiko mai vei Revo ni Bule. Se sa dina, sa levu dina na yaca kila na cauravou ni ra qo. Na cauravou ni Suka mai. Bula vinaka Revo ni Buli. Vakabula tiko yani vei ratou kece sara. Qo sa loloma tale o Revo ni Buli vei Yvonne vata kei Vanessa. Sa loloma tale vakabibi vei iko o Revo ni Buli. Tinia Wata, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani kei Raqiyawa Tamai Adi. Yadra vinaka, vakarorogo tiko yani qoka mai Tasmania mai Australia. Vakabula tale vei Bunataka mai Visisi mai Vuda, Eminoni Naiqamu, sema tiko yani qoka mai Vatumali mai Navosa. J Golsi, dou bula vinaka mai na Korovou, mai Bua, Ila Raova na Makula, bula re. Josta Ilai, bula sia, nanumi ga na sere vei iratou na crew ni MV Queen Gudi mai Levuka, vakabibi ga vei neitou Tui Ca. Sa dina, Mereseini Raubula, bula vinaka tau. Sere qori mai vata ga vei na koro Mavua mai Nadroga. Eta Matawalu, bula vinaka, vakarorogo tiko yani qoka mai American Samoa. Tinai Tegu, bula sia. Lesa Radike, bula vinaka. Ena nodaru talanoa sa na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Me vaka ni sa voleka toka na sereki ni vuli, au na nanuma me na talanoataki mada vei kedaru dua na italanoa, qo dua na italanoa me baleta ga dua na gone na da kila vinaka vei ira na luveda ena vuku ni gole koronivuli. Gone qo ka koya sa gone sa dau veimurimuri, qai dau toka vua na toba vukivuki, na vaqasiqasi ena toka vua na gone qo. Sa mani dua na gauna ra vulica sara tiko ira na vosavosa vakaviti. Sa mani vakavulica sara tiko ira na vosavosa vakaviti, na veimataqali kena vosavosa vakaviti, na kena levu, na kena veimataqali. Vakavulici tiko vei ira na gonevuli. Ena cauravou qo dau matau tu ga vua na gone qo me dau lai back seat mai muri, rogo liga tu qai dau veireki tu o koya. Vaka me koya ira ga na gone ko ra laveliga me ra sauma tiko na taro. Ko vaka me qai dau nona cakacaka tu na vakalelei ira tiko. Me ra tukuna tale toka o koya na o ira beka ra veivuku se. Qai nona cakacaka tiko na gone qo. Kena yakavi ra vulica sara tiko ira na gone ni lesoni ya. Ra dau veiveisau tiko na nodra kalasi kei na lesoni. Kena yakavi ya era lai vulica sara tiko, ra taura tiko na veika vakaviti. Mani vakavulica sara tiko o qasenivuli na vosavosa vakaviti. A mani ia sara tiko yani o qasenivuli. Okay. Na vosavosa vakaviti sa na vola kece ga ena pepa loaloa. Mo na vulica, mo na saga ni mataka o na gole mai, o na so e dusi iko ga ni tu cake, o na tukuna ga ni na vosa vakaviti, iko mo na qai tukuna mai na cava na kena ibalebale. Sa ra mani volavola toka o qasenivuli, sa raica sara o gonegone sa vola toka mai cake o qasenivuli. Tamata yamesa, raica ko volai toka vaqo. Tamata yamesa, gone dau lasulasu. Rai ni vaqo ko ruku na volai toka kina, talai vakatoa. Sa dua na ka na binibini vosavosa vakaviti sa vola toka o qasenivuli. Sa mani levu ni ka sa vakaraica o cauravou qo, sa kila ko, pu, qo e rawarawa tu ga. Sega ni yaga tale me vulica, qo mada ga wiliwili tu qo sa totolo sara ga vei au na noqu kila. Ni raica ga o koya na ka e volai vata kei na kena ibalebale. Sa kila sara tu ga, e rawarawa sara tu ga qo, ni sa rogoca o koya talai vakatoa. Kila sara tu ga talai vakatoa qo e dua ga e lako tu, e dua na ka e dodonu me talai kina me lai cakava. Qai lai tini tale tu ena dua na vanua a sega ni dodonu me lako kina. Sa mani kaya sara o qasenivuli vei ira, okay, yakavi. Lako lai kerei koya tiko mai vale me vukei iko na nasi, o tata, se koya ga raici iko tu mai vale me vukei iko na nona vakavulici iko na vosa vakaviti. Ni mataka, yakavi ni mataka, gauna vata ga ni kalasi qo ena veika vakaviti, o na mai tarogi iko kina. O cauravou nona gole tu ga ni biu ga nona beki, sega tale ni via kila o koya na ka tukuna mai o qasenivuli. Biu ga nona beki sa lako o koya na veimurimuri tu na qito touch vei ira na cauravou loma ni koro, na vakamuri rawa kina na ka ra dau cakava na cauravou, na lai tuki, tuki yaqona, lai duri toka kina na cauravou qo e yasana. Kena yakavi na siga tarava sa lako na qasenivuli, sa ra dabe kece tu vaqo. O cauravou nona lako tu ga ni qo ko cauravou qo ka lai dabe sara toka mai muri. Yaca ni cauravou qo Anare. Dabe toka mai ko, yaca ni cauravou qo Revuni, Revuni. Dabe toka mai o cauravou qo e muri. Sa sere yani o qasenivuli. Okay. Nanoa, au tukuna vei kemuni mo ni gole, au sa volai ke vica na vosavosa vakaviti, mo ni gole lai i vale, mo lai kerei dua i vale me vakavulici iko vinaka. Kevaka o na mani sega ni taura rawa na veika vakavulici iko kina, lako i vale lai kerei Na kei Ta me vukei iko na nomu vuli lesoni ena veika vakaviti, na vosavosa vakaviti. Sa nuitaka ni o ni sa ready tu, e? Qai taroga yani vua o qasenivuli, sa rai sara mai ira. Yes, master. Vaka sara yani o qasenivuli. Okay, ni sa dusi iko ga ni tu cake ga, o na tukuna ga na vosavosa vakaviti, iko tukuna mai na cava na kena ibalebale. Tu cake sara na qasenivuli, sa vakaraici iratou na gonevuli. Ko na rai ga ni vaqo, rai sara mai, raica ko dua na gone yalewa volavola toka, ia sara na koya. Mere, tu cake Mere. Tu cake sara o Mere. Okay Mere, tukuna mada mai vei au. Tamata yamesa. Sega ni bera sara na Mere. Sir, na tamata yamesa kena ibalebale tamata lasulasu. Ia sara na qasenivuli. Okay, dua mada na vakasausau levu vei Mere. Ra vakasausau sara o ira. O na qai rai ni matau, raica ko dua na cauravou caka qito tiko dua na sa ni matau, loma ni classroom, caka qito tiko na cauravou qo, ia sara na koya. Save, tu cake Save, tu cake. Tu cake sara o Save. Save, tukuna mada mai vei au na ibalebale ni vosavosa vakaviti qo, talai vakatoa. Sega ni bera sara na o Save. Saka, ni dua saka e talai saka tu ena dua na ka me lai cakava, qai lako tale tu ena dua tale na vanua. Ia sara na qasenivuli, o, vinaka vakalevu Save. Ia, i vei e donu toka, e sa dua mada ga na vakasausau levu vei iko. Sa ra vakasausau sara ira na gonevuli. O na qai rai ni muri, qai sota sara na matadra, nona vakacuvacuva tiko o cauravou me vuni tiko. Qai sota sara na matana, nona qai rai cake ga mai o cauravou, qai sota na matana kei qasenivuli. Revoni, tu cake, tu cake vakatotolo Revoni. Sega ni bera sara na qasenivuli vei Revoni. Okay, Revoni, tukuna mada mai vei au. Na cava sara mada na ibalebale ni vosavosa vakaviti qo? Mocemoce vakaura. O na qai vaka ga sa tamani vakavakasama o Revoni, se cava sara mada, au mada ga au sega ni raica ni volai na blackboard nanoa na vosavosa vakaviti qo na moce vakaura. O na qai rogoca tale yani vakadua, qai kidacala tale o Revoni, tale na masta. Revoni, au sega tale ni caka qito tiko vei iko Revoni, kerekere tukuna mai vei au. Na cava na ibalebale ni vosavosa vakaviti qo, moce vakaura? O na qai vaka ga sa cuva o Revoni, sa mila na uluna. Sa vakasama, vakasama. Sa vakasama toka, dua mataqali vosavosa vakaviti qo na moce vakaura. E sega ni ka bera tale o masta. Revoni, otioti, otioti na noqu tarogi iko. Ke sega, raica na kau toqo ena yasaqu qo ena kemu. Sega ni bera na qasenivuli. Tukuna mada vei Revoni, na cava na ibalebale ni mocemoce vakaura? Sega ni bera kaya o Revoni. Saka, ni dua saka e moce tu, qai laurai tu mai na loma ni torosese e dua na ura. Wara sa moce cala tale. Revoni, na cava na mocemoce vakaura? Saka ni dua e moce saka tu, qai laurai tu mai na loma ni torosese e dua na ura. Isa. Dau vatu gona na draki ni bula vei ira na luveda ena so na gauna, na nodra toka i koronivuli. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na luveda o ni sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni sarasara toka mai ena veivanua kece sara vakarorogo toka yani kina. Nanuma, kakua ga ni vakamurimuri e Revoni. E cala sara tu ga na ka kece e tukuna tu o Revoni. Veisai, Tinai, Junior Tale, bula vinaka. Waqa Epeli, vakanuinui vinaka tu yani. A taroga na qasenivuli, Revoni, kerekere tukuna mai sa rai na Revoni, raica na kau toka ya. Se drokadroka vinaka sara, kila o Revoni, tauvi au qo. Ena dredrevaki au sara ga o ira na lala yalewa ra dabe tale mai na classroom qo. Era na tukuna ga o ira na yalewa qo. Sa, a maka ga veli vaqaseqase ya, veve cauravou vamuri ira qo. E tagitagi vei tu mada. Nona qai rogoca ga o, vakasamataka ga o Revoni ya. A sini bera tale na qasenivuli ya, Revoni. Tukuna mada mai ke vei au na cava sara mada na ibalebale ni vosavosa vakaviti, mocemoce vakaura, a sini bera ga na Revoni. Saka ni dua saka e moce tu, qai laurai tu mai na nona loma ni tarausese dua na ura. Sa ni Latu, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua kei ratou kece sara na nomu ilalawa. Ya na nodaru botiboti kei Punjas celebrating 90 years na talanoa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Nomuni itokani veiqaravi Samu Digitaki, maroroi tiko na bula. Veilomani tiko vakalevu, ka maroroi tiko vakalevu. Me yacova tale na gauna ka tarava.